Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Hadratul mukarram ulama al-aiza wa julasail kurama wa bil khusus dumateng syekhina wa murabbir ruhina Ramagai Fauzi Sodaqah saking kawula ingkang kawula hormati dumateng Ustadzah Azizah dalam salam ya kasih ingkang kawula hormati dumateng Abah Khudori dumateng para rawuh hadirin wal hadirah rahimakumullah. Yang pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan rasa puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat hidayah, taufik dan inayahnya kepada kita semua sehingga pada malam hari ini kita bisa berkumpul bermuajah di majlis yang penuh mubarak ini, yaitu majlis khatmil Quran. Kedua kalinya salawat beserta salam semoga tetap terlimpahkan kepada Habibina wa syafi'ina Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan dengan berkah sholawat tadi kita termasuk umat yang akan mendapatkan syafaatnya besok di yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Dumateng para rawuh pada hadirin wal hadirah rahimakumullah. Di sini kami sebagai sahibul bait meminta maaf yang sebesar-besarnya apabila di dalam kami menyambut panjenengan sedaya mari papan palenggahan pasugatan ya kurang miroso selaku teman rincang-rincang anak ngaji ten mriki nggih nyuwun gungi pangapunten minta maaf yang sebesar-besarnya apabila dalam kami menyambut mempersilahkan panjenengan sedaya kurang sopan santunipun nggih. Kaping kalih boten panjang lebar saking kawula. Nyuwun dungane panjenengan sedaya khusus dumateng para masyayikh Rama Kyai Fauzi Sodaqah, Abah Khudori, Abah Ibu Aizah Dahlan. Mugi-mugi lare ingkang khatmil Quran dalu punika ten mriki lare-lare ingkang belajar Al-Qur'an ten pundi kemawon. Mugi-mugi Allah dadosaken lare-lare anak-anak yang cinta pada orang-orang solih dan meniru akhlaknya orang-orang yang solih. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, dari kami cuma sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma ghafir pembagian ijazah dan plakat piala santriwan dan santriwati TPQ Darussalam. Satu, Putri Nauratul Izzah binti Bapak Dwi Susilo dengan alamat Jalan Kuaron 2, Bangetayu Kulon, Semarang. Binti Bapak Joko Widodo Hartono dengan alamat
Bapak Nur Soleh dengan alamat Jalan Jaten 3, Pedurungan Tengah, Pedurungan, Semarang. Khiar Yusufi Latif binti Bapak Almarhum Nasohan dengan alamat Jalan Jaten Dalam 2, Pedurungan Tengah. Binti Bapak Joko Widi Hartono dengan alamat Perung Graha Mukti Utama, Telogomulyo, Pedurungan, Semarang. Aisyah Faiza Khairun Nisa binti Bapak Suroto dengan alamat Perung Graha Mukti Utama, Telogomulyo, Pedurungan, Semarang. Farhan Eka Putra bin Bapak Aris Sutyono dengan alamat Jalan Jaten Baru Raya nomor 1, Pedurungan Tengah, Pedurungan, Semarang. Santri terbaik 1 Putri Nauratul Izzah binti Bapak Dwi Susilo dengan alamat Jalan Kuaron 2, Bangketayu Kulon, Semarang. Santri terbaik 2 Afkar Brian Nur Raisya bin Bapak Nur Soleh dengan alamat Jalan Jaten 3, Pedurungan Tengah, Pedurungan, Semarang. Santri terbaik 3 Valeri Joandra Sesha binti Bapak Joko Widi Hartono dengan alamat Perung Graha Mukti Utama, Telogomulyo, Pedurungan, Semarang. Kepada Ustazah Milha Nafiah, para santri dan kedua orang tua dimohon untuk kembali ke tempat. Pembagian ijazah dan plakat piala telah usai. Kita lanjutkan acara yang kelima, yaitu sambutan Korcam Pedurungan Tembalang Genuk yang akan disampaikan oleh Abah Hudori. Kepada beliau waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Amma ba'du. Para kiai, para sesepuh, para alim, para rawuh, hadirin hadirat yang saya hormati, yang berbahagia,
wali santri yang malam hari ini telah berbahagia karena putra-putrinya telah berhasil mengkhatamkan Al-Quran tingkat dasar atau yang pertama sekaligus. Saya mewakili Korcam Pedurungan dari Ibu Azizah malam hari ini mohon izin sekaligus doa restu panjenengan agar kedatangan saya ini bisa menambah satu semangat baru ya. Ketika Mbak Milkah bersama suami datang ke rumah, katanya begini, tolong Pak nanti lihat khotamannya bener ora. Nah, tadi di dalam saya Pak Munir, lo khotamannya kok bocor kayak umumnya pikir hati aku ngono. Lah piye aku ya bingung ini. Pokoknya saya nyenang kisah yang omah wae. Lho bisa itu maksudnya. Biasanya kan khatamannya kan yang ngapal kayak gore tajwid yang kayak lancar sing apik kayak biasanya. Terus untuk hadiah, untuk sangu. Jadi 100 ya. Tapi anak bosnya ini nggak ada bosnya. Kalau kemarin kan ada bosnya itu Pak Bunyamin. Semua dapat merah-merah kan? Ya enggak? Lo kok tahu kamu gak ikut? Ya. Tapi malam ini tidak ada karena bosnya tidak datang. Tadi malam saya juga ikut mendatangi khotaman di Sembungharjo. Ya, kebetulan di pesantren. Pas ya jam begini sudah turun panggung sampai rumah jam 10 karena ada dan lain itu setengah jam karena persalinan jauh. Nah ini kok setengah 10 baru naik, sebentar lagi masih ada yang mau itu. Nah ini jenengan kontur jam berapa ini? Siap jenengan? Siap ngantuk? Jadi memang khotaman qiraat itu biasanya itu di siang hari antara jam 7 sampai maksimal jam 11. Lebih dari itu tidak boleh. Itu umumnya untuk seluruh pelosok Indonesia. Ya. Karena sebulan ini kebetulan yang terakhir itu saya kemarin ke Bengkulu ke 4 kabupaten, Bengkulu Selatan, Utara, Tengah dan satunya yang baru. Itu nggak seperti ini loh khotamannya. Jadi anak-anak biasa. Tapi ini juga bagus sebetulnya ya. Tapi masih ada hafalannya yang tadi mestinya itu ditampilkan sehingga wah anak-anak ini luar biasa hurufnya tajwidnya ya. Sesuai dengan materi yang sudah ada. Artinya apa? Nanti penerusnya itu bisa mengikuti. Kalau ini Ustaz Munir ini kan hafid. Nanti kalau meneruskan jangan susah. Ya. Jadi contoh yang mudah yang sudah ada pakemnya, sudah ada panduannya ya. Ini yang sekedar informasi saja ya. Yang terpenting saya mendapatkan tambahan doa restu panjenengan, alhamdulillah ya. Jenengan yang tadi sore sudah rame-rame di masjid mungkin ya mengadakan doa akhir tahun ditambah awal tahun. Sekarang bisa panjenengan dengan keroyo-royo nun sewu ya. Tempatnya sangat sederhana. Sangat sederhana loh ini. Karena saya kemarin itu tempatnya di Gracia masalahnya. Khotaman di Hotel Gracia loh. Ya wow, ya tenang. Tapi lumayan anak-anak sekitar hampir 60 anak gitu. Tapi memang santrinya ada 500. Di sini kan sentralnya 50 ceritanya. Banyak ini. Khotamnya 7 ya. Berarti nanti kalau 5.000 ya peng ya, 35 gampang tuh ya. Nek 10 berarti 70. Nek 100 jangan gitu ya. Tapi ada syaratnya nanti ya. Ya. Jadi maksud saya begini, saya merasa seperti di rumah sendiri karena sering kemarin mungkin sudah dihafalin. Bosennya Rene aku turim dulu, kan gitu ya. Tapi Pak jarang naik, ini barusan mau naik, ini kan terpaksa. Biasanya Pak Munir yang sambutannya. Malam hari ini mudah-mudahan dengan khotaman ini memberikan keberkahan, yaitu kerukunan warga terutama yang punya hubungan dengan darah. Jangan sampai congkrah. Ingat, ingat kita akan mati. Saya dibawa apa? Yang dibawa apa kamu mati? Ya amal yang soleh.
Nah gitu. Apalagi waktu asar tadi yang akhir kan jenengan sudah menyatakan, ya Allah katanya, yang aku perbuat setahun ini ternyata banyak larangan-larangan yang telah aku langgar ya Allah. Bahkan aku belum sempat bertobat, padahal engkau tidak pernah melupakan dosa-dosaku. Tapi engkau baik sekali ya Allah, mengajak aku untuk bertobat, walaupun aku telah berbuat maksiat. Kini aku nyatakan ya Allah, faghfirli bifadlik ya Allah, ampunilah aku dengan ini. Jangan hanya di lisan, tapi harus sampai hati. Gitu loh maksud saya. Mudah-mudahan dengan khotaman ini memberikan keberkahan, semua bisa mengetuk hati kita semuanya, mengingatkan saudara-saudara kita ini harus betul-betul menunjukkan bagaikan satu tubuh. Terus akhir tahun yang kemudian selanjutnya kita suka nagih, ya Allah, jika yang aku kerjakan nanti 1 tahun kok menurut keridhaanmu ya Allah katanya, maka ya janganlah engkau halangi balasannya, pahalanya, bahkan berikanlah apa yang telah aku lakukan, yaitu pahala. Dan pada akhir tahun tadi sudah cukup, kemudian ditutup dengan awal tahun lagi menyatakan, menyanjung kepada Allah ya, yang maha dahulu, maha kekal, maha abadi. Kemudian mohon ya Allah, ini tahun baru telah tiba, tahun Muharram. Ini kan luar biasa ini. Ini yang insya Allah khotaman untuk kirati lingkungan Bedurungan yang terakhir, yang ke-21 khusus Bedurungan. Lalu kalau saya hitung, kalau saya seluruh Indonesia berapa? Gantian ini. Kebetulan saya ini kan 13 saudara, jadi ya gampang lah bisa ganti-ganti maksudnya. Ya. Tapi saya senang kalau dipanggil yang jauh. Nah di sini itu nggak enak, dekat. Pertama nggak ada pesawatnya, nggak ada hotelnya. Jadi sini udah jalan sendiri, apa-apa sendiri, pulang sendiri, karepku datang sendiri, pulang sendiri. Jadi enak yang jauh sekalian piknik, sekalian rekreasi. Aneh. Maka mudah-mudahan doa kita nanti dijawab oleh Allah setelah menyatakan, ya Allah, jauhkanlah kami dari gangguan selamatan ini, dari setan, dari kawan-kawan setan yang membujuk kita, ya, juga dari pasukan pusakanya, ya Allah. Meminta kepada apa? Supaya atau wastigul bima yuqarribuni ilaika zulfa, supaya Allah selalu mendekatkan kita, membimbing kita menjadi orang-orang yang dekat kepada Engkau ya Allah dengan sedekat-dekatnya. Jadi orang ini kalau dekat kepada Allah berarti harus dekat dengan keluarga sendiri. Jangan sampai orang lain dekat, betul nggak di dewe, apalagi satu keluarga tidak dekat. Masya Allah, merinding saya. Satu namanya anak 13 tadi kumpulan makan-makan, itu ngumpul semua, masuk cucu. Yang ramanya Jakarta juga datang, yang rumahnya Pemalang datang. Tapi mereka tidak minta imbalan. Datang sendiri, pulang sendiri, biar sendiri. Mudah-mudahan dengan adanya khotam ini bisa membuka hati kita semuanya, ya, bisa memberikan keberkahan hidup kita, sehingga khotam ini bukan hanya sekedar untuk kebanggaan, tapi benar-benar menjadikan amal soleh kita bersama. Akhirnya untuk menambah kebahagiaan anak-anak, ya, ayo coba tolong naik dulu anak-anak. Ini sudah 7 menit, kita batasi 10 menit, ayo naik semuanya. Ini saya bukan ngetas ya, tapi saya kepingin tahu dibacakan doa agar nanti bisa memberikan tambahan keberkahan pertemuan di malam hari ini. Ayo naik semuanya, ayo, ayo cepat, jangan lambat. Duduk semuanya, duduk. Ayo, satu doa. Katanya tadi sudah ujian 8 materi, diantaranya doa harian. Ya. Coba dijawab semuanya. Saya bacakan doa harian yang paling sulit. Ada? Yang paling sulit? Bisa enggak doa yang paling sulit? Yang paling angel atau ujian? Jawab? Ada? Yang sulit harus dijawab toh Pak. Ya. Yang paling gampang. Ya, doa yang paling gampang apa? Ya doa untuk orang tua ya. Ya bersama-sama. Yang bagus ya bacanya ya. Yang tartil ya. Nanti mudah-mudahan bisa menggerakkan kepada orang tua, membanggakan dan bisa menambah keberkahan hidup kita. Monggo ayo. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Jari siapa yang tahu artinya? Tunjuk jari. Yang tahu artinya tunjuk jari, tunjuk dulu. Yang tahu artinya kamu baca ini loh. Kamu ini kayak beliau saja kan. Apal tapi nanti karpe. Ayo coba satu aja, tunjuk jari cepat. Yang kamu baca itu apa maksudnya? Ayo tunjuk jari. Sak munimu mesti bener ya, wis gampang. Ayo tunjuk jari, yang penting berani. Ayo tunjuk jari. Salah orang apa-apa. Apa yang kamu baca itu maksudnya apa? Artinya apa? Ayo coba tunjuk jari. Iya. Alhamdulillahirabbil. Ulang lagi kurang. Ya Allah, sayangilah kedua orang tuaku sebagaimana mereka menyayangiku di waktu kecil. Ya Allah, sayangilah kedua orang tuaku Ini yang saya tunggu. Jadi doa itu harus bisa menaikkan dirinya sendiri. Jangan malah bangga doa. Doa itu harus betul sampai ke hati nurani. Nah, ini harus sebetulnya yang nanti akan mendapatkan istilahnya yang menyenangkan. Ya, ini dari saya. Yang terakhir. Tidak menangis, ditutup. Ya. Apanya? Mau amplopnya? Ini amplopnya ini. Ya, alhamdulillah ada hasilnya. Anak-anak ini telah mendoakan kepada orang tua. Mudah-mudahan Allah menjawab doa-doa kita bersama. Ya, mohon maaf apabila kesalahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا أدعى لليدا طلع البدر علينا من وجب الشكر علينا أدعى للإله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الآية. وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه. الحديث. Julasa il-Izzah, para sepuh, para ustadzah, wabil khusus pemangku pendidikan napa niku Darussalam, Taman Pendidikan Al-Quran Darussalam, wonten ing Korcam Pedurungan Tengah Semarang nggih. Panjenenganipun Kang Kiai Asmuni, panjenenganipun Ibu Nyai Milhah Nafi'ah. Milhah Nafi'ah niku riyen mondoke ten Aris, kula melu mulang. Mergo ning kene wis dadi pengasuh para santrine, tak undang Bu Nyai. Allahumma amin ya rabbal alamin. Panjenenganipun Abah Kiai Zuhri Khudari, Abah Khudari, panjenenganipun para guru-guru, khususipun guru yang ada di Taman Pendidikan Al-Quran Darussalam di Korcam Pedurungan. Para wali santri ingkang dalu menika para putra putrinipun nderek khatmil Quran. Sedaya ingkang kawula hormati, para tamu undangan, anak-anakku semuanya yang telah setia dan rajin, disiplin mengikuti pendidikan, mengikuti pengasuhan, mengikuti pelajaran yang ada di materi TPQ Darussalam ini, semuanya yang saya cintai. Alhamdulillahirabbil alamin. Pada malam hari ini wonten ing dalu menika niki jane basane basa Jawa mawon nggih. Basa krama yang kono sithik Indonesia niku ora apa-apa. Mriki niki nggih kula ngerti desa mriki niku nggih padha karo kampung kula mboten nggih. Wis jaman suwau kula sapa niki ten mriki cek cilik ngoten niku, cek kelas 4 MI ngoten niku ya nek mancing golek iwak niku dugi kali niku nggih gasem niku. Dipaham kula. Terus alhamdulillahirabbil alamin, dalu niki kula lan panjenengan sedaya saged muwajahah. Muwajahah niku bertatap muka dalam rangka nderekaken lan ndongaake anak-anak kita ingkang dalu niki melaksanakan khatmil Quran, haflah khatmil Quran. Pertama monggo kita dongaake nggih. Muga-muga anak-anak kita, adik-adik kita ingkang kala wau sampun mengikuti acara khatmil Quran yang pertama kali sebagai khatmil Quran perdana niki saged pikantuk berkah saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, ingkang akhiripun dengan diwisudanya anak-anak pada malam hari ini untuk tahun-tahun ke depan di TPQ Darussalam ini yang diasuh oleh Ibu Milhah Nafi'ah betul-betul akan semakin berkembang, semakin berkembang, semakin berkembang, semakin berkembang, dan akhirnya juga menjadi sebuah
taman pendidikan sebagai percontohan dari pendidikan Al-Quran yang lain. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kita tungake. Hadirin hadirat ingkang kawula hormati, bahwa Al-Quran itu adalah kalamullah. Al-Quran niku dawuhipun Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana Al-Quran telah memiliki satu ciri khas yang sangat istimewa daripada bacaan-bacaan lughatul Arabiyah yang lain. Niki Al-Quran. Al-Quran niku kalamullah, wahyunipun Allah. Ia punya predikat syifaul qulub, syifaul marad, dan lain sebagainya dan sebagainya. Iki Al-Quran. Wonten ing salah setunggalipun dawuhipun ulama ahlul qurra niku ngeten, dadi sapa wonge kawulaning Gusti Allah sing dikei lesan karo Gusti Allah, tetapi lesan itu tidak dipergunakan untuk mempercantik diri melalui bacaan Al-Quran yang baik, maka sama saja orang itu tidak punya lesan. Jadi lesan itu hakikatnya adalah ketika orang yang punya lesan itu di dalam membaca Al-Quran bisa fasih, bisa baik, bisa tartil, iku jenengane lesan. Warattilil Qur'ana tartila. Oleh karena itu di sana diterangkan di dalam Al-Quran, warattil lan nertilno ngapikno Al-Qur'ana ing Al-Quran tartilan kelawan saapi-api, kelawan sak tartil. Ini artinya apa? Ini artinya bahwa lisan fungsi pertama kali itu sebenarnya adalah untuk kebaikan daripada membaca Al-Quran. Karena Al-Quran itu adalah segala-galanya. Mula sangka niku wonten ing mriki kula nggih napa niku ngimutaken dhateng awak kula piyambak lan panjenengan sedaya. Monggo. Jadi jangan sampai anak-anak kita ini lepas dari kebaikan di dalam membaca Al-Quran. Karena kalau kita menginginkan anak-anak itu menjadi anak-anak yang sholih, tentu bagian daripada ukuran kesolihannya itu adalah bagaimana kebaikan anak-anak kita sedaya niku anggenipun maos Al-Quran. Hadirin hadirat ingkang kawula hormati, wonten ing mriki kula sowan dhateng ngarsa panjenengan sedaya niku pancen intinipun sepindah kula ngraos bingah sanget. Estu ngraos bingah sanget. Mireng menawi wonten ing basa mriki si Milhah telah bisa mendirikan satu pendidikan Darussalam, di mana murid-muridnya ini berbasis Al-Quranul Karim. Bila kula saged sowan wonten ing ngarsa panjenengan sedaya, perlunipun sepindah nggih niku kula ajak ndongake nggih, muga-muga pendidikan Al-Quran di sini ini betul-betul nanti pendidikan yang terus bisa maju dan terus bisa maju. Jangan sampai kita sedaya sebagai umat Islam ketika ada satu pendidikan yang seperti ini tidak ikut mendukung, ini tidak ikut mengindahkan, tidak ikut mendukung, tidak ikut mengindahkan. Niki ampun ngantos nek saged estu dipun dukung. Dukungan dari apapun saja. Mungkin dukungan dari tenaga, mungkin dukungan dari doa, mungkin kalau pada satu saat mungkin
mendirikan sebuah bangunan nopo-nopo kangge kepentingan pendidikan Al-Qur'an, kita bisa derek-derek menghayu bagio, kita bisa derek-derek bantu untuk memikirkan, lebih-lebih kalau kita punya materi, kita juga ikut membantu secara material. Insya Allah menawi panjenengan estu saged dukung dari sisi apapun, mangkin sak sampunipun bocah-bocah sing dididik wonten ing taman pendidikan Al-Qur'an niku saged pikantuk kemanfaatan, panjenengan inggih ugi badhe pikantuk ganjaranipun saking Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat ingkang kawula hormati, niki zamane sampun zaman ora karuan benahi, zaman yang selalu berpotensi di mana-mana bergerak tindakan-tindakan yang bisa meracuni dan bisa memfitnah kita sedaya lan anak-anak kita sedaya. Lah, untuk benteng atau sebagai benteng yang betul-betul bisa menanggulangi, bisa menampik, bisa menghindarkan dari anak-anak ini teracuni oleh satu teknologi yang serba mengewuhke niki. Perwujudan atau keberadaan daripada TPQ dan madrasah-madrasah diniyah niku. Karena TPQ dan madrasah-madrasah diniyah inilah yang akan mencetak, yang akan memoles, yang akan membuat satu karakter agamis terhadap anak-anak kita sedaya. Estu niku. Nek tasih alit-alit ngeten niki Pak nggih. Sik bocah-bocah ngeten niki, bocah-bocah niki dereng galbung. Belum bisa membedakan antara ini yang baik, yang buruk. Yang penting ada satu hal yang seperti ini kita mengalir yang seperti ini. Kalau ini tidak dibimbing dan tidak didukung dengan keberadaan TPQ atau madrasah diniyah, ini akan sangat berbahaya masa depan sedaya anak-anak kita. Mula hadisipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuhake, kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Jadi nek bocah-bocah niku nalika dilahirake dan statusnya masih menjadi status bocah, niku yuladu 'alal fitrah, ada dalam fitratul Islam, ijek suci, ijek bersih. Kok umpama sedo umpama mati nggih mlebu swarga. Niku bocah-bocah. Kemudian bocah-bocah niku kelak akan menjadi apa, akan seperti apa, agamanya seperti apa, lajeng fa'abawahu yuhawwidanihi au yunassiranihi au yumajjisani. Kebaikan daripada anak-anak, entah anak itu akan menjadi anak yang beragama apa dan apa dan apa, itu tergantung tiang sepah ibu, tiang sepah ibu. Menawi tiang sepah pun kalau mau saged mengarahkan anak ke suatu pendidikan yang bisa membentengi agama yang baik dari keburukan-keburukan, dari kemaksiatan-kemaksiatan, kehancuran-kehancuran, insya Allah bocah niku badhe selamat. Apik lan oloni bocah-bocah niku tergantung tiang sepahipun. Fa'abawani yuhawwidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Ing mongko anak-anak itu adalah satu aset, investasi yang sangat berharga. Ibarat menawi kita niku ngibarataken bondo, anak-anak niku ibarat sebuah mutiara yang paling berharga. Niku lan ing mongko kita sedaya niku dipun ciptakaken kalian Allah Subhanahu wa taala, mboten wonten malih perintahipun Allah kangge kita kejawi namung kita kedah ibadah dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala.
Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku ora ndadekke jin lan menungso kejaba mung takon ibadah marang aku. Ini yang pertama permasalahan. Kemudian terhadap anak-anak itu Allah menciptakan kita, kemudian memberikan anugerah kepada kita anak-anak. Niku perintah Gusti Allah supaya kita bisa mengambil kemanfaatan yang sebesar-besarnya dari anak-anak itu, terutama kemanfaatan untuk kebaikan kita di akhirat benjang. Mboten kemanfaatan ten mriki terus engko nek wis wong tua iku wis tuwa, wis ora iso nyambut gawe, terus anak-anak iku iso kerja, iso goleke sang wong tuane, iso ndekeki nafkah wong tuane. Mboten niku ingkang dipun maksud. Anak-anak diberikan oleh Allah kepada kita semua ini, Allah memerintahkan agar kita ini betul-betul bisa mengambil satu kemanfaatan dari anak-anak itu, terutama kemanfaatan kebaikan kita benjing menawi kita sampun kundur wonten ing ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Terus piye agar anak itu betul-betul bisa menjadi sebuah investasi, supaya benar-benar bisa jadi celengan kita unduh besok ning ngarsane Gusti Allah. Niki anak-anak kudu dipinterake ngaji, pinterake maca Al-Qur'an, dipinterake ngaji, ngertakake hukum-hukume Gusti Allah, dipinterake akhlak ingkang sae. Akhlak sing apik antarane anak karo wong tuwa piye, akhlak sing apik nek ibadah kudu piye, nek tetanggan kudu piye, nek ngomong kudu piye, nek jejuduan kudu piye, lan sak pinunggalan. Itu maksudnya. Jadi supaya kita ini bisa mengambil kemanfaatan anak ya dari bagaimana kita harus bisa memperbaiki, mensolehahkan anak-anak itu, atau mensolehkan daripada anak-anak itu. Gitu. Iza matabnu Adam in qata amaluhu illa min salasatin shadaqatin jariyatin aw waladin shalihin yad'u aw ilmin yuntafa'u bih. Haniku napa mboten seneng cupi nggih menawi panjenengan ingkang sepah niku sampun sepuh ndelok anak-anake do duwe tata krama sing apik nggih, tawadhu karo wong tuwa, macane Quran apik, ngajine apik, sikape apik, sopan santun. Tiyang sepah ingkang sampun sepah niki rasane marem menawi kita niku kagungan anak ingkang kados ngaten. Akhire wong tuwa niku bisa duweni angen-angen, alhamdulillah. Bakal aku nek mati saben dino, saben minggu, paling tidak saben tahun aku mesti diperingati. Saben minggu aku mesti diwacake Al-Qur'an, saben minggu aku mesti ditahlilke. Paling tidak ngoten tiyang sepah. Nggih, menawi kagungan putra putri ingkang sae. Wong tua mati, wong kados kula lan panjenengan ingkang sepuh-sepuh niku kundur wonten ngarsa dalem Allah, mergo duwe anak sing saleh. Kilingan wong tuane teka ning kuburan setiap Kamis sore macake Al-Qur'an. Sing Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Ngoten niku kanthi manah ingkang greges. Dongaake wong tuan. Tanzilal Azizir Rahim. Sak ping kalian sak tersebut. Napa mboten seneng? Wonten dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, setiap dina Kamis sore tiang-tiang ahli kubur niku amalipun
dipun angkat kalian Allah subhanahu wa ta'ala, perintah dateng para malaikate supaya disuwanake marang Allah. Mula sapa wonge ana ing dalem dina Kemis ngadepake Jumat, ning kono iku ana sapa-sapa putra-putra sing padha macakake tahlil, sing padha macakake Al-Qur'an, sing padha macakake Yasin lan sak pinunggalane. Mula ana ing dina iku wong sing mati ku bakal kebrukan keapian, kebrukan ganjaran. Para bapak, ibu sedaya ingkang kawula hormati, lah sing iso maca Quran iku sinten? Nek mboten bocah sing iso maca Quran. Sing soleh niku sinten nek mboten bocah sing berpendidikan. Sing gelem ngirim wong tuane niku sinten nek mboten tiyang atawin anak ingkang berakhlakul karimah. Nggih, sepisan malih mila wonten ing dalem menika kula ngajak panjenengan sedaya, kula monggolah. Jadi kesempatan di dalam pendidikan, baik pendidikan Al-Qur'an, pendidikan diniyah, ini harus hidup dan betul-betul harus menjadi komitmen kita semua untuk kita jadikan sebagai ajang. Madrasah ini kita jadikan sebagai ajang untuk mendapatkan satu kemanfaatan, mendapatkan satu berkah, pahala, ganjaran saking Rasulullah Allah subhanahu wa ta'ala lewat anak-anak kita sedaya. Nggih. Hadirin hadirat ingkang kawula hormati, salajengipun kula badhe ngajak dhateng panjenengan sedaya ingkang sami rawuh wonten ing mriki. Marilah kita selalu berharap monggo kita estu sami ngarep-ngarep lan donga dhateng ngarsa dalem Allah subhanahu wa ta'ala sing muga-muga siji kita sedaya niku tansah pikantuk pituduh taufik saking ngarsa dalem Allah subhanahu wa ta'ala, sing nalikane kita niku duwe putu, duwe anak, monggo ampun ngantos kita niku merem ora tau weruh anake kaya ngopo, merem ora tau weruh putune kaya ngopo, merem ora tau weruh awake dhewe iki kaya apa. Kita harus selalu mengintrospeksi diri kita sendiri. Agar apa? Di saat-saat kita niku introspeksi, maka kita nanti akan bisa eling ning ngarsane Gusti Allah. Kalau kita punya harta harus seperti apa harta saya, kalau saya punya lisan harus seperti apa lisan saya ini, kalau saya punya anak harus seperti apa anak saya ini, kalau kita punya cucu harus seperti apa cucu kita ini. Kanthi menika kita saged berbondong-bondong ngerameake TPQ, ngerameake madrasah-madrasah diniyah. Supaya nopo? Supaya terus agamane Allah subhanahu wa ta'ala di atas bumi ini bisa lestari, dan kita supaya bisa mendapatkan satu potensi pahala dari Allah dengan amal-amal yang baik ini. Nggih. Putrane di sekolah sing temen ojo lali di ngajekake. Sekolah ning ndi wae monggo, tapi siji ojo lali sing jeneng ngaji. Arep maca wae apa terserah, tapi ojo lali siji maca Al-Qur'an iku kudu sing diapikake, kudu sing apike. Madrasah-madrasah harus hidup, madrasah-madrasah harus jaya, madrasah-madrasah harus lestari, madrasah-madrasah ini harus didukung, madrasah-madrasah ini harus berkembang. Jangan sampai semakin lama madrasah ini semakin leret,
apalagi sampai mati. Tapi mesti dan harus madrasah-madrasah ini semakin jaya. Mila monggo kita tungake Bapak Kang Ki Asmuni kalian Ibu Milhah Nafiah ini diberikan ketabahan, diberikan kesabaran di dalam membimbing anak-anak, diberikan kesabaran, diberikan qanaah, istiqomah, anggenipun bimbing bocah-bocah anak-anak niki. Dikai telaten, ketelatenan, dikai kesabaran niku tegese ya telaten anggenipun bimbing putra putri panjenengan. Nek umpama satu saat rada napa menika rada keras niku coba kekerasan itu supaya kita sadari karena kebaikan daripada anak-anak kita sedaya. Nggih. Keketatan, kedisiplinan yang diterapkan ini adalah demi putra putri panjenengan sedaya. Nggih. Dadi sepisan maneh didukung nggih, didukung dan didoakan sepidah malih muga-muga diparingi kesabaran, diparingi qanaah, diparingi istiqomah lan amal-amalipun ngantos yahmene awit semono ngantos yahmene niki estu-estu sakmangken dados amal ingkang sholih, ingkang sholihah, ingkang sholihah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat ingkang kawula hormati, kula mboten saged matur kata-kata sampun sak wantawis dalu pilih wonten pematur kula ingkang kirang panjang utawa kepanjangan lan boten nyekecaken dhateng manah panjenengan sedaya. Nyuwun agung pangapunten ingkang sak kata-kataipun. Iki lari-lari sampun sami do ngantuk nggih. Sampun ngantuk pesenku karo bocah-bocah anak-anak sing sregep ya nok, sing sregep ya nang Gus kabeh sing padha sregep. Iki penting kanggo awakmu pendidikan Al-Qur'an. Nek awakmu kepengin dadi bocah sing apik, bocah sing selamat dunya akhirat, awakmu kudu dadi bocah sing temen, Qur'ane kudu sing apik, akhlake kudu sing apik, ibadahe kudu sing apik. Supaya telu iku bisa kok duweni kudu sekolah sing sregep, taat karo bapak lan ibu gurumu, ta'zim karo bapak lan ibu guru. Insyaallah awakmu kabeh sumpin pikantuk bisa entuk ilmu sing manfaat barokah dunya wa akhirat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Monggo kula aja napa menika wasilah maos sholawat nariyah nggih ping 11. Muga-muga pendidikan yang ada di mriki desa Tlaga Mulya tadi. Oh Jaten nggih, Jaten di TPK Korjam Pedurungan tengah niki terus bisa berkembang dan barokah. Mau sholawat nariyah ping 11 ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sahasa ila hadrati jami' masyayikhina bi hadzal badan. Wa nakhusu shalah khassa ila manfaati wa barakati dirasatina TPK Darussalam Jaten. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به القلوب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب حسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد
القدر وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به القلب وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به القلب وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به القلب وتنفرج به القلوب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. Kita lanjutakan surah Al-Insyirah ping 9 monggo. Alam nashrah nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusran inna ma'al 'usri yusra fa idza faraghta fansur wa ila rabbika farghab. Kita lanjutakan Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amrin salam. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا ناعمين حمدا ذاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك
اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها وصل الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم يا الله بفضلك وبجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبكرمة أوليائك وببركة مشايخنا ومعلمنا وأساتذتنا يا الله بارك اتحادنا، بارك هذا المدرسة، بارك هذه المدرسة يا الله. اللهم بارك هذه المدرسة وانفع هذه المدرسة يا الله. TPT Darussalam Jaten Kerjam Beduru birahmatika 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 bi'inayatika ya Allah. Allahumma hasil maqasida هذا الحاضر في هذا المكان برحمتك يا الله. ارحمنا يا الله. اللهم بارك لنا في مدرستنا، بارك لنا في مدرستنا، بارك لنا في مدرستنا، وبارك لنا في أولادنا وبناتنا، وبارك لنا في تلاميذنا وتلاميذاتنا، وبارك لنا في عمرنا، وبارك لنا في عمرنا، وبارك لنا ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Allahumma ya Allah, panjenengan paring hasil dateng maksudipun para tiyang ingkang hadir wonten ing mriku majelis. Madrasah ingkang barokah, madrasah ingkang manfaat, rezeki ingkang halal, ingkang barokah, ingkang manfaat, anak-anak ingkang sholih, sholihah ya Allah. Panjenengan dadosaken anak-anak kula sedaya ingkang sampun hadir wonten ing mriku majelis lan ingkang dereng saged hadir wonten ing anak-anak ingkang sholih, anak-anak ingkang sholihah, anak-anak ingkang berbakti dhateng panjenengan ya Allah, saged junjung dhuwur derajatipun tiyang sepah kalih ya Allah. Allahumma nawwir qulubana wa qulubahum, Allahumma nawwir qulubana wa qulubahum ya Allah. Panjenengan dadosaken madrasah niki madrasah ingkang barokah, ingkang manfaat, barokah, ingkang manfaat, barokah, ingkang manfaat. Madrasah ingkang barokah, ingkang manfaat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilayka ya'udu salam fahayyina rabbana bis salam wa adkhilna al jannata darus salam tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Ya alima fis sudur, ya alima fis sudur, ya muhawwil al hawli wal ahwal, hawwil halana ila ahsanil hal. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakati suratil Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Kirang langkung pun nyuwun agung pangapunten ingkang sakata-katahipun. Ihdinas siratal mustaqim. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ucaplah alhamdulillah, syukur kita kepada Allah. Ucaplah alhamdulillah, syukur kita kepada Allah. Selawat ke atas Nabi Muhammad ya Rasulullah. Selawat ke atas Nabi